Lo primero que vamos a hacer es extender nuestro papel. Ahora vamos a desenvolver nuestra masa. Vamos a amasarla muy bien hasta que quede suave. Vamos a dividir la masa en 2 partes iguales. Vamos a agregar un poco de chispas de chocolate y a la otra M&M's. Vamos a guardar un poco de chispas para decorar al final. Ahora vamos a estirar la masa. Con ayuda de mamá vamos a usar los cortadores de galletas. La masa que nos sobre la vamos a volver a estirar y cortamos más galletitas. Ahora sí, vamos a poner las chispas de chocolate que guardamos para decorar nuestras galletas. Ahora vamos a acomodarlas en un plato que se pueda meter al horno de microondas. Ahora, chicos, las galletas vamos a ponerlas en el horno de microondas. Vamos a cambiarlas a un plato limpio para que se enfríen más rápido. Si las orillas quedan un poco suaves, las metemos al microondas por 30 segundos más. Listo, chicos, ya quedaron nuestras galletas. No me quiero comer esta que está circular. Vamos a esperar a que se enfríen nuestras galletas para poderlas comer. Listo, chicos, ya que se enfrían nuestras galletas, las podemos comer. Deliciosa. ¿Se les antojaron nuestras galletas? No olviden hacer su pedido en Amigo Secreto MX. Y no olviden darle like a este video.